reka turamutse cyane mwebwe mwese tunabakumbire cyane amahoro y'Imana akomeze kubana namwe muri rusange abari kwadukurikirana kuri aka Burundi tunababwira ko uyu munsi usanga dukora cyane kugira ngo tubazanire abashene bagiye batandukanye ariko ndagenda ahantu namenyereye cyane mura n'abashene b'abantrepreneur aho bahaniye aho bari kubikirizanya umunsi mukuru baryoherwa muri rusange ariko hari ikintu canshituye kuruta ikindi ndaza kubabwira inyuma y'ibi reka tubanze twakire umutumire wacu ku mazina yanjye yose Ndarevis reka tumwakire n'abaca yidonora muri rusange turabakiye cyane Murakoze cyane Chantal Nishimwe nizera ko ari yego Chantal Nishimwe yego Chantal Nishimwe mu buzima bwa misi yose asanzwe akora iki bon du business woman okay nikorera utwanjye tu cyane rwose kandi kubaje merci yego rero je nkunda gukubita ngirwa ko mu gihe gisahira nari mvuze ati ndaza kubwira abantu ikintu gitumye hanini numva nanje nokora kano kanya nkavuga ati reka ndabavugishe ndabasanze ahantu muri ko murakinisha je bisigura ko uwo mugambi canke se iyo je ari mwe mwayiyumviriye ubwa mbere na mbere yuko tuvugana ko neza dushaka kumenya niwe wiyumviye ijyaje canke wayibonye avuga ko naba nayiyumviriye naba mbeshe nayibonye ahandi numva irandyoheye mbona amenga nije nyene ituma umuntu yiyumvira cyane se gutanta amashance yiwe kugira ngo ibikorwa bikomeze kugenda neza rero nayibonye ahandi numva noyisangiza abandi nanjye yego amashe asanzwe ari mu bintu abana bakunda cyane aho abantu benshi bakunda kuvuga ngo amaje n'ay'abana ushaka kumenya wewe nk'umuntu ugaragara nk'umuntu akuze utari umwana nk'uko abandi babyumvira ati umwana umuhaye telefone yirukira muri je kubera ko wiyumviye kuba nawe wokoresha iyo je ndetse ukayikorana n'abantu bakuze jewe je ndayifata mu buryo bubiri icya mbere ndayifata nk'umwanya wo kwiha amahoro basi kwihorasha gukina kumva nyine ko uriko uraryoherwa mu tuje dutandukanye ariko icya kabiri ari nacyo cy'ingenzi cyane hariho je zo kwiyumvira zisaba ubwenge cyangwa se ati mbega nkoze kino cyoshoboka nk'irya nakoresheje ukibona ko basi gutanta amashansi ati mbega kino kintu kiri ngaha canke kiri hehe ngeragereze ngaha canke hehe bon ibyo rero je ndayifata mu buryo bubiri mu gihe abandi abantu bayifata uko bashatse cyangwa se uko bavyumvira cyane rwose umaze kubigerageza utari mwaruno rwaruka musanze kurimo ukabigerageza no kurundi rwaruka ndamaze kubigerageza ko inshuro ya mbere ndabikoresheje abandi ndabigerageza cyane nkategura n'ibibazo bitandukanye atari naje ariko nk'ibibazo bitandukanye kugira ngo nshobore kubona ko abantu petetre basoma canke biyumvira cyane kugira kure canke kugira basimbone abo tuba turi kumwe mbega bakundike ivyo rero biramfasha yego nta gihe umaze gutegura je ubushimwe bateguye bugahera abatsinze ari benshi ubundi je iyo ukinishije iyo gutanga ubushimwe ni byiza yuko utanga ubushimwe inshuro ukinisha nabo uvuga ati ngaha ndatanga ubushimwe kamwe bubiri butatu uba wabuteguye rero ntushobora gukinisha abantu habeho gutanga impano kuri bamwe abandi uzirinda ahubwo tumugira iyo kuza barakurana ati rero wewe niwatsinda kuri posta ingana uku ucumvamo cyangwa uturonka agashimwe rero nta handi numva nobigira sinshobora gutangaje impano zimerane ntaraheza gukinisha je yego nabonye harimo ibintu byo gutanga amafaranga kandi abantu batsinze ku bwinshi bamwe twagiye tuvugana kumbure bagiye bavuga ukuntu byagenze mu gutora abantu baza gufasa ubigenza gute ndatanta amashansi nk'uko nabikubwiye ndababwira ati hagati yanyu hari uwoza akamfasha nshoboye kubaronka nk'abajya mwabonye ni ukuri nta nguvu nakoresheje bonyene babaye motive bumva boza kumfasha nuko ndabigenza norera agapira hejuru ugasama akaba ari we abatowe nta bindi yego twavuze mu buzima bwa misi yose ibyo mukora ndetse ubu twari tugeze kuri je
turi muri A tubona ibintu byinshi biba bigiye bitandukanye n'amaje tuyasangamo hambavu yaje turavuga mu kuba biba bitandukanye mu masengero ndetse n'ahandi hantu haba hagiye hatandukanye umuntu arashobora kuba ari umunyeshengero runaka ugasanga ni umuririmbyi akora ibindi bikorwa mu ishengero ubu mwebwe nk'aba artiste abajene ba entrepreneur dufise mu Burundi musanzwe mukora iki mw'ishengero mw'ishengero nkora ibikorwa byinshi ariko ndaririmba nkunda igikorwa cyo kuririmba icyo bita protokole bamwe cyangwa se umudiyakonikazi ishengero ikindi nkora ndi umwarimu w'abana cyane rwose shaka duhagararira ku kintu cyo kuririmba abantu barakunda indirimbo cyane aho umengo ubu abantu bakunda indirimbo gusumba abasiguzi bajya bavuga ijambo ry'Imana ushaka kumenya wisanze gute mwa bino bintu byo kuririmba igikorwa cyo kuririmba rero nakisanzemo kuva nkiri umwana muto natanguye kuririmba mfite nk'imyaka nk'itandatu indwi muri Eglise Adventiste hariho ishure ry'isabato yego rero mu gihe ishure ry'isabato niho nisanze abarimu bacu batwigisha icyo gihe baradutoza amasomo kuvuga amasomo kuririmba rero tuca twisanga mu mugwi wo kuririmba w'abana nuko rero je nabitanguye hanyuma nkomereza yego umaze kwisanga mu ibyo bintu byo kuririmba watahuye iki kubijanye n'indirimbo je rero indirimbo zirandugura iyo ndiko ndaririmba numva ndose ikindi kintu kidasanzwe mu majambo make ndafashwa cyane iyo ndiko ndaririmba niyo ngize stress nkaronka akantu gusa gatonya agapasi gatonya k'indirimbo mba numva nduhutse mu mutima stress ndazibagira amahoro akaza muri jewe yaje kuririmba kuri jewe n'umuti ndabyita umuti kuririmba n'umuti ushaka kumenya uri muri korali ndi muri korali ndarimba no mu maband ndarimba no ku giti cyanjye uririmba muri band uririmba muri korali kugira ukarimba ku giti cyanjye ndumva ibintu hitwa bimara uno munsi ariko turavugana bikenya kumbura ibindi tuzobarondera dufise umwanya wagutse kugira ngo tubiyaye ariko ntitwogenda tutavuze kwa kino kintu muri korali haba hari impano ziba zitandukanye ndetse ahantu hose haba muba muri mu bintu byo kuririmba haba hariho n'ibindi bintu biba bigiye bitandukanye kwandika indirimbo kuzigisha kuyobora n'ibindi waba umaze kwandika indirimbo ukayigisha korali atari imwe kandi atari zibiri yego ushaka kumenya wisunga iki mu gihe uriko urandika indirimbo uri kuregereza kumva umenga wo kwandika indirimbo wisunga iki jeco nisunga ibihe biba bihari swat mu shengero swat mu gihugu swat nyene mu kibano canke ko mba numva basi mba ndongowe na mpemu yera nkumva nyene no kwandika indirimbo yego hazagera igihe izi ndirimbo mpimbazamana zitwika gospel music indirimbo ishobora gutigira sinibaza nuko bakavuga ati hari indirimbo yitwa umusaraba yasohotse mu 2010 tugeze mwa kino gihe ugasanga umenga yoba yarataye igihe canke izi ndirimbo za gospel ntizitigiye ndetse nibaza ko zitigiye kuko ijambo ry'Imana ntirisaza kuko imaze kuba gospel ni ijambo ry'Imana nubwo biba bikozwe n'abanyabyaha ariko ni ijambo ry'Imana rero kuririmba n'ukuri hari umuntu yavuze ngo kuririmbira Imana n'ijambo ryayo biragendana rero ivyo vyampaye kumva ko mfise iyindi nyinshi idasanzwe kumva ko kuririmba bidata igihe kandi n'indirimbo zidata igihe mu gihe zihimbaza Imana rero niyo nyinshi numva notanga reka tubashimire cyane urakoze ariko tugenda tutababwiye mvuge akajambo ka nyuma mutekera abantu bari kwadukurikirana cyane cyane uhagarare ku bajene muri rusange murakoze cyane jere ndahamagarira abajene muri kino gihe urasanga abajene umenga barafite ibibazo ugasanga barafite amadepression ugasanga ari umujene agenda yivugana mu ibarabara
nyine ukamenga hari ibibazo bitandukanye ariko ndabatangariza ko ari inkuru nziza. Yesu Kristo yaranesheje ariho ku bwacu aradukunda kandi aratwitayeho. Rero wowe uri umujene kunda Imana, wowe uri umujene umva ko wokwegera Imana cyane gusumba uko byahoze cyangwa se gusumba uko uvyiyumvira, kuko hamwe n'Imana ibintu byose biragenda neza. Umujene afise Imana biremera cyane, umujene afise Imana business yiwe iragenda neza, umujene afise Imana yamanezerewe nk'uko mubona nguma ndyoherwa. Umujene afise Imana ibintu byose bigenda neza n'ukuri, kuko presence y'Imana muri we aba ari nyinshi gusumba iby'abandi bantu cyangwa ibyo ashobora kuba yiyumviye. Rero nta kindi ni ukwegera Imana tukayisenga tukayereka ibyacu hama ibikorwa byose bikagenda imbere cyangwa se bikagenda bitera imbere. Nico nubwo nobwira abajene kandi ndabasabe bakore cyane. Umujene akora aba afite kaduza keza. Nico reka tubashimire cyane, murakoze. Dushimire cyane muri rusange abari kwadukurikirana kuri Burundi, dushimire abari mu Burundi, abari mu bibanyi, abari mu makungu bumva ikirundi nk'uwacu. Imana ikomeze kubahezagira muri rusange. Timu diaspora muri mu baho turabakunda cyane, turazi ko mudukurikirana. Tubasaba ko izi mpano ziko ziraba, izi mpano ziko ziragenda zirengana hano kuri Burundi, zirakeneye ukuboko kwandi kugira ngo muzifashe, kuko uburyo buba bugoye nabo bazana ingufu nabo mukabashira amafaranga kugira ngo cy'Imana gishobore kugenda gitera indi ntambwe. Rero dushime muri rusange, nibaza ko bitongera kwakira muzoti. Ndavyizera. Murakoze cyane. Ego.